My people, e get as e be. Juju Austin, the copycat, there is nobody this woman no fit copy. I'm not sure say e dey o. Nobody Juju Austin Ekwesu, the husband baba, cannot compete. E go just dey waka dube, dey find person wey e wan dey copy copy. You cannot do twin things on your own. The life wey you come na to copy, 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 copy. Ah, e get as e take dey o. Which kind juju Ekwesu be this one? In fact, where you for come out? Juju Austin don go get out her post, come go post birthday wishes and see copy. The exact how our junior pope, may rest in peace, take post, na so Juju Austin take post am. Ah, na so e take post the birthday shout out for only last year. This Judy, I no sure say e brain, e get brain. Na zero. Absolutely zero. Copy, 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 copy. Now you dey copy. In her mind now say she the Juju Pope, e no feel sorry for anything. E no even care whether Junior Pope kpai, but you go dey carry how e take post the video, come dey post am for your platform. You see how non-entity you be, how nyamagistic you be like this. Dirty kpekus woman. So na to just dey copy. See her tongue white like teeth. See sight of all her cow gusting. Ha, which kind dirty game be this? You no go see anything recognized out of her actress with her. Local in everything, na you go see. Small small children when she dey beg make you come help am play role, na she go, na we dey see. On a real note, does she own a mirror? She was so much nicer before in space. Of 2 years, she has aged like a crazy cow. Jehovah. Person wey copy prick, see she enter gbese. Who knows, most of these guys have seen her pants. It's possible. It's very, very possible. Ha! She born all those people in this video. No adult can join. So small, small, small children. Na im dey there. Me, I no even see adult for the happy birthday wishes when she say she dey wish. Abi na shout out she call am. Did you see the video that she posted on Facebook about Yul and Judy? Na jeje jeje thing. Na the person wey dey sabi sing pass Celine Dion be this. E get as e be o. Gutter, white teeth wey e dey carry dey go. Copycats. I am convinced this one is not human, but trying to pass like one by copying human behavior. Because how? Why sing exactly as JP did, and even the hip hip hip? Wow, zero personality. Our favorite without filter is not to write home about. Copycats. Na im make Yul Edochie go use person wey don go, go use am go take chase case. Say the person stone am for back. But all these people, they are something else. They are very, very something else. They get as they take dey. Ha! So disgusting. Look at the people helping her sing. They just look like one people suffering, that are suffering and laughing, smiling and crying. They no get choice. Ha, is she a giant? Small head, big body. Na this one na im go see, go use filter take slim im body. Look at how fat she is. This woman can lie. Truly, truly, as chronicle mouth odor, zero mouth hygiene. Look at how whitish her tongue is. Look at how disgusting she is. Juju Austin, the kpekus giver. Na so you be. Wahali women up and down. You no dey shame for yourself. If you dey shame, you go get sense. Must you copy people? Must you copy the kpai? Imagine, everything about you, you copy. You copy Queen May dress, you copy Queen May catwalking, you copy. Now you are not copy person wey don even kpai. She can copy everything. Any woman that found another woman husband attractive has no life. Very local and unkept. No be lie o, has no life at all. She come dey hold like fufu. But why is she laughing? What is the actual, this thing is not funny. Look at the hungry people wishing her happy birthday. Where did she fetch all these local villagers? Where she for see dem bring come out, this woman na okpo. Always copy, okpo na she be. She look too up and lost. This girl must stay off camera. E get as e be. Na wow, nothing wey person no go see. See her. See as she dey shout for camera like person wey no get full stop. Yeyerism. Shameless monkey. Na him I call this one. Na so person be wey no get brain, wey no get sense. E get as e be o. Ha! Omo, my people, e shokulize me na nya. As e shokulize me na nya something. See, this one get as e take dey, and e get as e be. Juju Austin, abeg try get sense. Try know wetin you dey do. Which kind yeye thing be all these ones? Ah, na so person dirty. Very dirty. E get as e be. Wahali, wahali. Ha! My people, make una no make mistake in falling into the hands of Juju Austin o. This man, this woman, na devil incarnate na e be. If you no know, make you know now. Na the fact be this so. E no get as you wan take change am. Juju Austin is made to kpai people. Na that one e made of. This one no be joke o. Na the fact be that. E get as e be. Wahali, wahali for who never hear, make e hear. Wahali japatara for everywhere. My people, na I say make I run kitikiti, run katakata. Come yarn una something.